invito qua il poeta Gilberto Isella, dalla Svizzera, che presenterà il poeta Marcus Heidegger, anch'egli da Zurigo, dalla Svizzera, quindi area ticinese e invece area della Svizzera tedesca. Lombarda e... Va bene. Buonasera, grazie. Marcus Heidegger, nato a Zurigo e di lingua madre tedesca, ha scelto il francese come lingua poetica. Se lo riterrà opportuno, ci spiegherà lui i motivi di questa scelta un po' inconsueta, motivi che tuttavia il lettore non faticherà a intuire scorrendo le pagine. Heidegger ha al suo attivo varie raccolte. Recentemente, presso le edizioni Ulivo di Balerna, Canton Ticino, è uscita in versione italiana un'ampia antologia della sua produzione in versi. Titolo del volume: Vattene, dimentica, va-t'en, oublie. Nel libro si alternano componimenti brevi e altri più articolati e distesi, di taglio tendenzialmente narrativo, e collegati tra loro da un filo tematico riconoscibile. Per definire questo tipo di scrittura, l'autore usa il termine romésie, vale a dire un incrocio di romanzo e poesia, con frequenti concessioni al parlato. Il registro dominante nell'opera è nell'insieme quello elegiaco. Non però l'elegia come vagheggiamento nostalgico del passato o tantomeno fuga dalla modernità, bensì come un mezzo per sospendere l'inerzia del presente, conferire alla vita quotidiana dell'io una luce sconosciuta, un senso imprevisto. E questo grazie al lavoro della memoria, che farà emergere dall'ombra ambienti e figure care, prelevate soprattutto dal cerchio familiare, nonna, zii, eccetera. Ne nasceranno incontri, spezzoni di dialoghi ed emozioni condivise. Rivivremo episodi dolci e amari di un'infanzia ormai sottratta alla cronologia reale. Marcus si inventa così una personale pronuncia del tempo, quasi un tempo intermedio, estraniante, che è poi la condizione giusta per comunicare col mondo dell'altro. Lo dice bene in una poesia, richiamando una metaforica membrana. Cito: attraverso la sottilissima membrana in cui ha luogo l'osmosi fra l'altro mondo e me. Ed è appunto l'esperienza dell'alterità, dell'altro versante, come egli tiene a precisare, quella che più gli sta a cuore. Esperienza che culminerà con la ripetuta evocazione dell'amico morto, amico con la maiuscola, una possibile figura dell'alter ego, forse il personaggio di maggior rilievo chiamato in scena. E con l'amico morto ecco la Francia, più precisamente l'Aquitania, con le sue spiagge, e la città di Bordeaux con la sua luce, luoghi privilegiati del ricordo, dove la voce di Marcus si intersica idealmente con quella del grande Hölderlin, che proprio da quelle plaghe aveva tratto ispirazione per una delle più belle poesie dedicate alla rimembranza, Andenken. Grazie. Buonasera, grazie di essere venuti. Ringrazio anche la mia editrice Alda Bernasconi di essere venuta e il mio amico traduttore Alberto Panaro. Come vedete ci sono due traduttori, l'altra non ha potuto venire. Allora, la prima poesia, devo fare alcuni commenti prima, perché forse non è quella poesia che di introduzione, perché è quasi una citazione di motivi che sono ricorrenti nella mia poesia. Il sambuco, le sureau, la luce, la notte, il buio, gli sguardi, poi i libri,
ovviamente, la musica e poi alcuni poeti come Alfonsina Storni e io lo chiamo Argent Georges, che è il poeta libanese Georges Chiadé, e la musica ancora molta Otmar Schoeck. Quindi è un po' un riassunto. 44. N'était en mai la fraîcheur des fleurs de sureau, autant de mains, de lumière au cœur de tout ce noir. N'était parfois, dans la rue, la plongée au profond de deux yeux disant « nœud de la nuit », promettant saison de l'amour. N'étaient enfin les livres et la musique, les vers d'Alfonsina, d'Argent Georges, Schoeck, lebendig begraben. Et le cygne. Ah, vrai, j'allais oublier le cygne. La seconda è più breve, si capisce subito, solo che in italiano c'era un problema per questo animaletto, le cloporte, che apparentemente in Italia ha un altro nome da regione in regione. 9. Ne retournez pas la pierre avec son mystère légué par la lune. Non, n'y touchez pas, l'œil soleil m'affolerait. Je suis citoyen d'Anvers, je suis le cloporte. Adesso non so se tutti hanno capito che cos'è l'onisco, perché si dice anche porcellino di terra. E poi in altre regioni, no. Allora c'era tutto il problema di questo animaletto. (13) Le chant de l'horloge se mêle au chant des aiguilles. Mina, tricotant, est assise à la fenêtre, dans son regard, les saisons. Adesso questo è un amico scrittore, Walter Vogt, che è morto il 21 settembre dell'88. Per me questa poesia è stato questo momento è stato uno shock per me, ha cambiato la mia vita. Era un amico molto caro, ammirato, un grande scrittore che è scomparso così, subitamente, e in quel momento ho preso coscienza che anch'io sono mortale. Avevo 29 anni. 21-9-88 à la mémoire de Walter Vogt. Avant que demain ne s'étreignent doucement l'ombre et le soleil, pour se perdre l'une en l'autre, il s'en va. Pour lui, ce jour entre feuilles et mortes, peut-être n'est-il pas trêve et ravissement, mais une angoisse, un tourment. Il s'en va, nous abandonne au celle qui dit jamais plus. Ah, si tu savais que même le silence et les miroirs de ta chambre en demeurent bouche bée, la tête basse. Amant de la plus haute lumière, tu t'en es allé rejoindre l'envers du dernier matin de l'été. Poi il secondo è c'è Narciso, no? Io non sono, questa tematica da me non c'è, ma lui ha parlato varie volte del mito di Narciso, quindi l'ho preso come métaphore. Peut-être, au contraire, Narcisse aurait-il aimé se confondre au jour androgyne, au lieu de se pencher à l'orée des sables mouvants sur un mirage. Anche qui una piccola spiegazione. Alice Riva era anche lei una scrittrice della Svizzera, francese, di cui ha tradotto 5 libri, e anche il mio amico Alberto Panaro ne ha tradotto 3 o 4. Ci siamo incontrati attraverso
attraverso Alice Riva. È morta nel 98 all'età di 97 anni. Io andavo sempre a vederla negli anni 90. 53, 14 août 1994, à Alice Riva. Alice est rentrée de son voyage aux merveilles. Sa main, si petite, immobile et transparente, a délivré les nuages, a jeté le pain sur l'eau. « Mes livres, dit-elle, oh, je m'en souviens à peine. » Alice, entourée de compagnes centenaires, ou presque, le jour de ses 93 ans, devant le miroir, attend. Souriante, elle attend, déjà gantée d'invisible. « 4. Assis dans mon canapé bleu. Devant moi, la petite table et les fauteuils en osier de ma mère. Au mur qui me fait glace, un dessin, une huile et 2 collages de l'ami dans l'autre monde. Mon lieu de travail longé de livres, là-bas. Pour mes jours comptés tiendra l'armoire et le secrétaire d'un Boireau de Rosa, mon arrière-grand-tante. Et puis, dans ma chambre, la table à coudre que... Bon, assez. Faire un café. Je me lève, je respire et mon cœur bat. Je suis dans les meubles de mes morts vivants. « 8. Puis, j'ai soulevé la pierre et je l'ai retournée. Un clair soir de printemps. Pas de cloporte, fuyant affolé, mais l'œil humide, noir d'une ombre qui me regardait. Adesso una poesia più lunga con alcuni 2 versi di Alfonsina Storni. 24. Ver que se adelanta la garganta al aire, el hombre más bello, no desear amar. C'est l'été de mes 13 ans. La mer, la mer. C'est pour la première fois que je la vois, la mer. C'est la fin d'un jour, mes parents vont retourner à l'hôtel. Allez-y, moi je reste encore un peu. Plus que nous deux à nous attarder sur la plage. Il est là-bas, debout contre l'horizon, un homme. Il est habillé d'un maillot de bain rouge et sur les poils d'ombre de sa poitrine, un objet en or brille. Il a des boucles brunes. Comment l'approcher? Comment? Comment l'aborder? Que dire à ce garçon avec les 3-4 mots lus au vol dans un livre de langue? Tout à coup, je vois des choses bouger, juste à quelques pas de moi, à fleur de mer grise. En me penchant, quelle horreur, mais c'est quoi tous ces machins-là? Je vois des bêtes sortir du sable, des crabes, par panier, dirait-on. J'entends rire, l'homme au petit maillot moulant rit, et mon cœur bat de plus belle. D'entre ses lèvres s'élève un chant, lui cascadant en caresse sur la peau qui dans le couchant semble de laiton sombre. Non capisco, la lueur qui vient du fond de ses yeux bleus, son sourire. Hôtel, albergo, genitori. Tous les deux, nous haussons les épaules. Et je laisse alors celui qui doit ne pas me laisser, jamais, au bord de la mer, au petit soir. Il ne s'est pas retourné.
E questa è l'ultima poesia del secondo libro, 53. Et quand je ne serai plus là pour me souvenir, prolonger pour peu de temps seulement la mémoire des tout impuissants de ce côté-ci des apparences, à ma fenêtre des vers bleus, sur ma table un livre, un seul, et là-bas, loin d'Alexandrie avec ses poètes disparus, et des jours, des ans plus tard, une pelletée de gris, piquée de blanc, léger sur le vent, puis sur l'or des immortels. Adesso vengono due poesie che hanno un titolo, ma questi titoli li toglierò quando il libro sarà pronto. Io metto solo cifre. Dans le tram 3. Dans le tram 3, depuis ma banquette, je vois un homme assis seul derrière un autre homme, en lui-même emmuré, et seul devant quelqu'un d'affalé. Cet homme, entre blond et blanc, lunettes, est penché sur un livre qu'il coche, crayon à la main, de cils de lune à peine affleurant sur la blancheur des bords ou s'en effaçant à peine. En me dirigeant vers la sortie, je vois que sa lecture est de poèmes et je lis au vol dans le tram 3. Les deux battants. Les deux battants de la porte-fenêtre, double page où quelquefois des visages oubliés ou bien rayés du registre des vivants, la nuit sur les vitres viennent lire en tapinois ce qui s'est passé ici-bas, se mirer, se reconnaître, étonner d'être surpris en flagrante lecture, oh, d'être reconnus encore, regardez de ce côté-ci des choses où déjà plus pour personne il n'existe. E come ultima poesia, una che non è stata pubblicata nel nostro libro, ma in un'antologia, e difatti era quando leggevo le poesie di Cardarelli. Lui parlava di un tram o di un treno e ricordava uno sguardo, e questo mi ha fatto pensare a uno sguardo che io avevo visto anche prima. En lisant Vincenzo Cardarelli, trattino, vuol dire che sul tram, sempre sul tram. Da me ci sono sempre i treni, i tram. Où je suis, loin à la ronde, le seul à n'être pas penché sur le puits d'un miroir de poche, que du pouce ou de l'index il doite, à ne pas chiffonner la gazette feuillette et jette, héritée de passants en voyageurs. L'espace d'un arrêt, je suis plongé au fond d'un regard remémoré dans un poème. Et je me revois, cet après-midi d'arrière-automne, et presque un tiers de siècle en amont. Transports en commun, aux heures de pointe, un livre sur mes genoux. Alors, en levant les yeux dans ce tramway, c'est « Mais qu'est-ce que c'est donc ?» C'est le désir qui me regarde, là, devant, qui me regarde fixement, là, debout à 3 pas de moi, très jeune homme aux cheveux noirs, aux yeux de sombre luisance, ombrés de cils abaissés sur moi, paupières qui, semble-t-il, sont là pour ne pas humecter ses yeux, jamais, étant jumeaux qui m'invitent. Invite à « Si j'étais Blanche Dubois, je me lèverais, j'irais au-devant de toi. Young man, je te ferai les yeux doux.
young man. Has anyone ever told you that you look like a young prince out of the Arabian Nights? Je ne suis pas blanche. Oh, mon bel inconnu, j'aimerais tant, just once, t'embrasser softly and sweetly on your mouth. Mais zut, où es-tu? Sorti? Parti? Loin de moi? Réveillé de ses regards, j'en surprends un autre, là-bas. Vite détourné, flotte un sourire qui voudra dire « Eh bien, il t'arrive souvent de parler ainsi tout seul ?» Grazie.